Alhaji Ibu, Alhaji Ibu, n show maa a bi vali ʒi, a ni be shɛm maa di bi viɛla. Bɛ pun yɛli ni a yɛlli nyɛbu dali ka a baŋdi ŋun yura. Pumpɔŋɔ ka m pa baŋ ni n dim ka n kuli maa. Lala ka a yɛli, N yɛn kuli maa bindirigu ka m bɔra, di ka o na ka n kana nti bo ma, ka a ti ni m bi vali ʒi. Di zaŋ kpiimba yɛla ti ma n yɛlli, n yɛn ku dini. Ka asibiri ŋɔ din ku kanna ŋɔ m-bala. To kpiimba maa yɛtɔɣa ka a yɛn zaŋ m-marigi man show maa ʒili bee o o kpim maa man ŋun dini naa maa o dila o dunia naa maa man gba mi na piindi m maa ka a yɛn zaŋ kpiimba yɛla fa n-show labi. N chɛ ŋɔ maa ka ti chaŋ show maa ni bee o. Ka a din yɛn mali n yiŋ kuli ka o chibisi ŋɔ maa ka a yɛn zaŋ mali n yiŋ kuli. N chɛla a show yɛtɔɣa zuɣu ka a kana n chɛla ŋɔ maa ka ti chaŋ bee o. N chɛli ka ti chaŋ chɛ a show maa yɛtɔɣa naa so yi ti lan kpi nyin Asibiri ŋɔ kpaŋsi. kani din kanna bee o. Pikɔna, filim maa yuli. Wahala tambiɛɣu, Pikɔna, asibiri ŋɔ kani din kanna 27 shee ka sokam daa yina. Dama Alhaji Ibu daa nyɛla ŋun yɛn N gba ʒi daa kana. teebuli. Amaa kuli maa jaŋ maa ŋɔ nuu lan ka dinni. N so yi ti lan kpi nyin kana ti mali amaa ŋɔ maa ŋuna shee show maa niŋ.